pu, atyu tana pu king Huwebes ning ka-15 Domingo ning karaniwan a panaun. At pagmasusyan taya naman pu ing katlung aldo ning kapiesta na ning Apung Our Lady of Mount Carmel. Flos Carmeli, sed virinetia Carmelitis esto propitia Stella Maris. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Kapatad, aduan ta king Ginu ing pakalulu na karing kekatang kasalanan. Ginung Jesus, dinatang ka ban pakikasundu mu kami king metung at metung at king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, pakayapan mu ing sugat ning pamikasala at pamisagsagan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, mamilatan ka para kekami king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamikasundu keya at karing para tang tau, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kaniting misa, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat, ding Third Order Carmelites, Blessed Maria Sagrario Community and benefactors, antimu rin ing pamilya da ri Benjamin at Gloria Madarang, Maria Carmen Franco, at the family of late Felisa Carlos. Pakipangadi tala naman ding kapatad tamung magpasalamat king tinggap dang regalu ning bie, regalu ning kebaitan, di Otelo Galang at Mike Sagum. Manyawad la naman panalangin kekatamu ring kekatang kapatad a masakit, lalung-lalu na di Nestor Sumang, Carlo Luis Taruk, at Attorney Severino Santos. Pakipangadi tala naman ding kekatamu pung kaluguran meyangu bie, pakipangadi ye pu ing dati ku pung maglutu, i Amer, ausan tamu, ne? Talaga lagyu na pu Eduardo Junior. So, pakipangadi taya pu, mete ya pu napun. Antimu rin di Pasensia, Jeremiah at Gia. King aldo iti pagmasusyan ning Santa Iglesia ing fiesta nang San Buenaventura, metung yang obispo at doktor ning Santa Iglesia. Ginung Jesus, O Ibpa ming mayupaya, mananu na sanang ikeng magmasusi king kapiestan nang San Buenaventura, parati keng makinabang king keyang kabiasnan at makatuki king alimbawa ning keyang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Pakibat nang Moises, Pota pung miras na ku karing Israelita, at sabian ku karela king ikayu, ing Dios ding karelang pipumpunan, ya ing mitubud kanaku, at nung sakaling ikutang da kanaku, nanu ing lagyu na? Nanu mu pu ing pakibat ku karela? Nganing Dios kang Moises, Aku itang Aku Pin. At ngana pa ning Dios, sabian mu karela ini, itang Aku Pin, tinubud na ku kekayu. Sabian mu karing Israelita, ing Aku, ing Ginu, ing Dios da ring karelang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob, ya ing mitutubud keka karela. Iti ing lagyu ku king kapilan pa man. Iti ya ing yaus dang lagyu kanaku ding sablang henerasyon king kapilan pa man. Puntalan mu na la at tipunan ding pamuntuk ning Israel, at sabian mu karela, king Aku, ing Ginu, ing Dios da ring karelang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob. Pepakit ku karela, at sabian mu karela, king ikit ku ing pamipasakit a daraptan da karela ring tau Ehipto. Inari ku king lub ku, king ilual ku la king bansang manalipusta karela. Idala ku la king gabun nung nu labis-labis ing kabiayan, ing gabun a ngeni tutuknangan da ring Cananeo, Heteo, Amoreo, Pereseo, Heveo, at Jebuseo. Makiramdam la ring memalen ku king sabian mu karela. Kaybat na nita, ika at ding pamuntuk ning Israel, puntalan ye ing ari ning Ehipto, at sabian yu kaya ing anti kanini, ing Ginu, ing Dios ding Hebreo, pepakit ya kekami. Ngeni, ipakisabi ming mayap king paintulutan mu na ke sanang maglakbe atlung aldo king desierto, ban makapidaun keng sakripisyo king Ginung kekaming Dios. Balu ku king e na kayu paintulutan mako ning ari ning Ehipto, nung e ya mangapuersa. Inya, gamitan ku ing upaya ku at ipagpa ku king mabilug a Ehipto ing makapangilabut a parusa. Kaybat na nita, paintulutan na na kayung mako. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Sablang keyang depatan karing tau kekayung sabian. E yu la sana kakalingwan ding mala a keyang depatan at ding sabla nang kayatulan. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyun. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pengaku na kang Isaac, deta tuparan na la ngan. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Peparakalan ne ning Dios ing keyang balen, at pepasiknangan maigit karing karelang kasalang. Deti namang tau Ehipto, peparatanganan na la kasbu laban king balen na, at karela pepalinlang lang ding talasuyu na. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Kanita i Moses a keyang talasuyu, keya yang tiburan, at i Aaron a keyang pinili. King kapamilatan da, pepakit na la ring makapagmulalang dapat na, at aliwa pang mala keting bansang ita. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Wikain mo, Poon, nakikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang migsalita, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paut ku at magaral kayu kanaku. Pablasang mamukut mababa lub at makatuklas kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paut ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among. Anang kanyaman ing panamdaman, potang balu mung atin kang alapitan, potang atin kang problema, i-text mi ya mu, agad-agad puntalan na ka, o kaya agad-agad sabian na, mikit kata. Anang kanyaman itang feeling potang makanyan ing atin kang balung ayasahan mu. Anya pensa karing miyayaliwang paralan ning bie tamu, gagawa tang preparations, ne? Timo pu, potang tutua ka, siyempre, isipan mu nung makananu kang magsadia ketang kekang kapamagpainawa, nung atin karugung panyali mu mang panulo, potang retired na ka, ne? Ta makanita. Pota rugu, panulo man ala kang panyali. Anya pensa, ita, gagawan ta ngan ita. Bang kanita to prepare ourselves for the future. Bakanta atin kang abagut ngara, atin kang ayasahan. Anya pensa keni la lilub keng gobyerno itang e. At kekatamu pu, bilang tau, ding kalupa tang tau, more often, most often, they fail. Itang magkamali la naman, magkamali tamu mu naman na retang asahan tamu, e la talaga ayasahan. Siguru, uling atin la namang sariling problema. E mu no marugu asisi, mamroblema la naman ketang oras a ita. Na tinext me, mamroblema ka, ya busy ya rugu. Ayasahan mi ya. Ne? Manintung ka mung kasabi, e me rugu akasabi uling aneng ka-busy. There are moments, ne? There are moments in our lives that our friends, BFF, best friends forever, dapat makanita oneng ita pin, they fail to be our best friends forever. Anya, king kekatang ebanghelyo, atin yang sasabian ni Jesus na ayasahan tamu. At ya mu kabud ing talagang ayasahan tamu. E mu na kailangan munta Manaoag, ne? E mu na kailangan munta Roma para aranasan mi ya mu ing lugud na ning Apung Ginu. Ne, neng kai pamilit mu pang munta ka pa Manaoag, balamu mu, at karin ya mu atyu ing i Jesus, karin ya mu atyu ing Apung Ginu. Ngaku pin, at sasangkan de pa rugu ing Manaoag, ing talagang sangkan na nita, bisa lang mamasyal. Bisa la mung lumaut keng karelang lugal. Siguru sinawa no keng itsura na ning lugal da, pero neng kai nung i-appreciate me ing lugal mu, mas malagu ya pa ing lugal mu kesa king pupuntalan mu. Nya, Jesus mismu, sasabian na ke keni, uling andat lapitan ke, keng kumu pung kuartu ku, e ku mu kailangan munta Manaoag, lalung e ku kailangan munta Roma, manahimik ku mu saguli king kanakung kuartu, aranasan ku ne ing amanuan nang kapaynawan. Aranasan ku ne ing kayang antabe. Na bengi pu, uling kamate-mate na napun ning kanakung dating kayabe. Siyempre, lulub ya rin keng kuartu ku, ne? Pane na yan ke, e ku mipatudtud. Uling, siguru, expect ku, uling madalas nang sasabian ita na retang akakit nang atyu king kumbentu. Pero ikua ku nang melakak, e na naku delawan. Sobre nang sabian, talagang migpainawa ne. Kailangan na nang magpainawa. Dininan na neng kapaynawan Jesus. Binye na na ning painawang kailangan na. Nya, sana yang lapitan tamu i Jesus. The people will fail you. People will fail you. But Jesus will not fail you. Lapitan na ka. Ngeni atin yang sasabian ni Jesus, ngana, pusanan ye ing paut ku. Nanu ing paut keni, yapin pu reng panyatok, ngana ne, itang paut, detang kakabit da kareng damulag o kabayu o baka, potang atin lang bubuat, ne, potang atin lang guguyud. Retang makanita, buri nang sabian at nyaring pabayat a babie i Jesus. Balu yu pu, ing yoke kareng Israelita, simbol ne ning batas, the symbol of the law. Now, ding batas da pu reng Hudyu, makabayat la kanu. Ing batas nang Jesus, nanu ya? Ing yoke nang Jesus a papusan na keka. Nung surian me, ing pekasentru na ning mensahe nang Jesus is love. Ikayu pu, istung lulugud kayu, kababayatnan kayu? You will never experience hardships, ne? E ka man misakitan nung lulugud ka. Nung tutu kang lulugud, agyang sabian mung masakit yang luguran, because you love, you won't feel that hardships, ne? E mu manaranasan ita. Nya itang amanuan nang Jesus, "Mag-aral kayu kanaku. Learn from me." Wa pin naman istung mebiasa kang linugud tutu, e mu man panamdaman ing sakit at sakit. E ka man manasakit nung itang liguran mu e na ka balung luguran. Anya, ing turu nang Jesus, sopan na ka, nung sakali mang afi-feel mu ing kababayatnan ka, Jesus, e na ka man, itang libawa pu, itang maglakbe ka king bie, talakad ya king arap mu, balamu tuki ka kanaku, ngana atyu king arap mu, o kaya atyu king gulut mu. Ali pu, atyu ya keng side mu, keng siping mu, kayabe meng mamusan king amanuan nang paud a buri nang sabian, itang the law of love. Sopan na kang lugud, lugud a e me panamdaman ing pain, ing sakit, ne? Nune talagang tula ya ing panamdaman mu, potang lulugud ka, potang akayabe me i Jesus. Nya, ulitan ke pu ing adamput tang mensahe. Jesus will never fail us whenever we approach Him, whenever we communicate with Him, whenever we go to Him. Ya mismu, buri na mu lumapit ta kaya. Kasi iting problema ngening kasalukuyan, e da ne lalapitan. Dakal no ring e mangadi. Dakal no ring akakalingwan dang makipag-communicate, makipag-dialogue, makipag-heart-to-heart communication king Apung Ginu. Anya pensa, balamu mabayat ing daranasan da. Amen. Pakamalan kung kapatad, kaniting panalangin ding malda, ing Dios pepakit na ing maragul nang lugud karing taung binukud na para king keyang sarili. Mitmung tiwala kaniting beluan nga tamung sumabi keya, Ginu, dinan meng kapaynawan at kanuanan ining kekang balayan. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. O mayupayang Dios, o maglalang keka magmula ing sablang bage, tanggapan mu ing pamagdaun mi karing kekeng sarili at ing sablang atsu kekami, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Pasalan mu ke king aslag ning bugtung mung Anak, i Jesucristo, at siran mu ing sablang bage atsu kekami makayungyung king dewakan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Sakupan mu ing kekeng pamisip a manuat dapat, ban ding abe mi maging kalugud-lugud la keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Ipanalangin mi la ding maralas ming akakayarap, panuanan mu la pati na ring karelang kamag-anak at kakaluguran, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanuanan ining kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, katmuan mu ring pusu mi king aslag ning kekang pamanyubling mebie, ba keng mikabus king dalumdum ning kamatayan, papunta king bie alang angga, kapamilatan na namang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, Pabanalan mu sa aduan mi. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain a iyampang mi, ing mapamakalulu mung lugud, ikabus na ke sana king parusang pangaintuliran da ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus ing Kordero ning Dios, ing milalako karing kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari, atyu ka karin, at pakimasan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Wani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami kapamilatan ning pamangan ibat banua. Mananu na sanang manatili yang talaturu mi at alimbawa i San Buenaventura, at manatili na ke man sanang pasalamat para king sablang kalam a tinggap mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa,